Ọni wa, ọ wa khuẹ vbe de yọ. So ọni e problem. Vbene ọ wa face, vbene ọ wa face Daddy G.O, wa gu Daddy G.O guan, sisi yan with the business. I for not talk good. I for not talk good. Say anytime I'm a woman, you have a wife at home. Anytime when you want talk to my husband, you go must put my own. My brother, ya gbe iye ẹgbe. Ya gbe iye ẹgbe. Emwa wa tie mwẹ o, emwa rinmwian mwẹ o, ne iran gu wẹ guan o, but a wa gua, I gu wẹ guan, iye. I ya iye gbe iye. And vbene I khian ya gbe iye, I dia gha vbe tuẹn ni kẹ ne iran do gua ye matter na. Any of your sibling wey wan come talk say me I no dey curse your mama again, I go deal with am. Ọ dẹ ne ima vbe sibling wẹ ni. I gu wẹ guan, iye a gbe. Because u kere egbe. U kere egbe. Oya ni sin. Oya ni sin. Ọmọ amẹ. Poverty stricken somebody. Poverty stricken human being. Ọmọ amẹ. Ọmọ amẹ, ọmọ ọghe baba. Oya agbọn ya ivbi, oya ni sin. Oya ni sin. Du ma du ni sin, mu wa saladian mẹ kẹdẹ ro, a de do ta wẹ, I did not o, ekhue gu wẹ ladian nia. Ekhue ma gu wẹ ladian nia, ne u do ta wẹ a. Kevbe ne ọ ya sunu wẹ o. Kevbe ne ọ ya, ekhue ma gu wẹ ladian. U ma do debunk ẹre. How could you stoop so low? Ọmọ ne ọ kẹ wẹ ebo rre, u ke UK rre. U do du ni sin. Mẹ ya nu wẹ, mẹ ya nu wẹ. Ẹghẹ ne imẹ na mu iwe table wẹ ne uwa, mẹ tama ruẹ wẹ I ya nuẹn o. Wa khian kpa mu ọnii wa, mẹ ya nu wẹ. I ya nu. Ole. Ojibole. Ite ni ju ẹre ne wẹ ba te no te. Na wa bi ju ala ko. Na bọ fi ẹkun lele ju ẹ. E bleaching lọ egbe ya, ọ ye sira sira. Uwu imẹ, uwu imẹ, uwu imẹ ugly. Na mu iye ladian, na mu imẹ ladian. Na ghẹ na ugly sẹ. Iye ẹre na ghẹ ọ ghi mu nọ rre, ọ ghi ya lọ ẹre. Wẹ ne iye fi obọ ladian vbe ya na, iye wẹ ne ọ fi obọ ladian vbe ya. Tama iye wẹ ne ọ fi obọ ladian vbe ya. De ekhue a gie iye fi obọ ladian. Ele video nu, ne ọ ya rrie ẹvbo ebo vbe erriọ obọ ghẹ, ọ giuan. A wẹ ne ọ wa vbe yu here, u hẹghẹ gia ghe, because e ya si ua. Iye ma rẹn ne egbe ọ wa. Na ma wey thief any see. Na him dey talk to person. We are ready. We are ready. What's up? Person wey thief any see. Person wey wan talk to me. For all the years wey you spend for politics, you no take think again again. Owo tọ gbọe, wẹ na aro mi okhuo ne ọ bẹghe dẹghe. For all the 8 years wey you spend for politics, u ma mẹ ti bẹghe dẹghe. Owo tọ gbọe, wẹ na gie ọmwa ne ọ bẹghe dẹghe. Erriọ agbọn ghi ho hua sẹ, erriọ ọmwa ghi ho hua sẹ. I no, no, iye mi, I dey attention now. I go release the body of the mountain. But no say, no, maybe best release am this evening. No, maybe best I'll drop am this evening. I'll drop am. Edit lọlọ. But I fit drop the mama o. Ya ye ka drop ọkpa ni iṣẹ nẹ vbo. No, that this evening I go release am. I don vex. That mama o, na this evening I go release am. Ota na ya release am. Ẹ ghi sa ku, ẹ ghi kẹ, ẹ ghi kẹ. wẹ, I go kẹ ye, ọmọ mẹ rhọba, I do ya sa kẹ, I do ya sa kẹ. Ọmọ mẹ rhọba, ẹgbẹe ni iyuẹ na khin na, I ya zẹ sọn na khin na, a zẹ sọn ghi iyuẹ, ya i zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹ. Oghian Ọba wa ka khian, ka rẹn oghian Ọba wa khian. But ẹbọ ne ọ khua gha mu ọmwa gbe otọ, ene gie ẹvbo obọ yan rẹn. Ne gie ẹvbo obọ yan rẹn. Look me well o. I no be Donzi o, I no be pushover o. I no be person wey no sabi talk o. Ọmwa ne mẹ ma vbe unu ẹn, ọmwa ne mẹ ma vbe unu. Ọ kha wẹ iran gha rre ovbi irẹn, irẹn guan. Ọmwa ne mẹ ma vbe unu. Ẹmwẹ wa ma mwẹ vbe unu. Ẹmwẹ wa ma mwẹ vbe unu. Wẹ ne iyuẹ ye owa khẹ mwẹ later. Ya kiki sẹ owa, wẹ ne iyuẹ ye owa sẹ. Ogun khian. Zion Ladies. Iyuẹ. Wa bọ khian. Baba President, Lady of Songs. Joy Inu, our spray, our spray, go you wun ye. Wun ye luxury body odor. Our spray, go you wear. And if you want we ye have a water, we get you. Ẹhẹn. Many years ago, ya we ye ghẹ vbe owa otọ. Wa miẹn erha ni, wẹ te erha wa ye miẹn itan, ni ye ya ghẹ yan, ye wa ghẹ yan, ye wa ghẹ yan. Wẹ wa miẹn erha, iran wẹ te erha ye miẹn itan. Iran wẹ ọkpa vbe usun iran ni ya, iran wẹ erha vbe yan mọ, iran wẹ erha yan mọ. Iye wa ya ru ekia vbe ọ na mu a te. Before 8 o'clock. Jennifer Lawan, ya kiki sẹ owa ba na, if I from here reach house now, I will start to dey upload am. Maybe before 8 o'clock, e go enter my YouTube. Before 8 o'clock, e go enter my YouTube. Na YouTube I wan put am o. I put am for YouTube. Then im mama own, I go put am for Facebook. I go put im mama own for Facebook. So that e go easy access, make una for dey share am. The challenge, 100,000 for first winner, second winner, 50, third winner, 20. I worry. Emwi ya rrọọ. Emwi ya wa rrọọ. I no be like im mama wey no get anything. Emwi ya kue mẹ. I go put am for TikTok too. I put am for TikTok, put am for Facebook. A deghẹ I ya mu ẹbọ gbe o, I gua to ore. Ẹbọ ni mu gbe. Ẹmwẹ na ne u ta na, I gha gele mwẹ obọ vbọ. I gha gele ọmwa ni vbe aro yeye. Ọmwa ni gha vbe rhie igho ye account mwẹ. Ma ọmwa ni gha vbe gba vbe guan yeye, ọmwa ni ma vbe na gba guan. I gha ọmwa ni vbe aro. Ọ gha kan mwẹ kan emwa ni. Ma vbe gha vbe gba guan yeye. Oghe ne u ba mwẹ, ọ fu wẹ egbe. Ma vbe ọmwa na ma gba guan, ma rẹn ẹdẹ, ma rẹn vbe aro. I ma vbe ifiakpe business ne uwa vbe ọmwa rhọkpa gba ru. U na rhie eni mwẹ, u na rhie yọ. Ẹbọ ba gha gbuẹ, ẹbọ mwẹ a de yan ẹn. Ẹbọ ba gha gbuẹ, ẹbọ mwẹ a si wẹ lake. Ọ si wẹ lake ẹrinmwi. Ọvbokhan wẹ a khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. 100 years no be forever o. 100 years no be forever o. Ọvbokhan wẹ, ọ khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ọ khian ye ibiẹ ọdọ ya gha. Unless I gele ọkpa rẹn eva, unless I rre evba. I rre evba, ọ ma kan mwẹ kan nene ọvbokhan okpia, ma vbe ma gba guan. A ma vbe rhie igho ye account mwẹ. U na wẹ ne u ya mwẹ, u na wẹ ne u ye eni mwẹ, ne u ya zẹ unu ro. Ọvbokhan wẹ khian khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, a khian ye obọ gie eke ne a mu wẹ yi ma iyuẹ. Eke ne a mu wẹ yi, a ni obọ gie ma iyuẹ, wẹ ya ghe eke ne a mu wẹ yi. Winna mwẹ ọ fu wẹ egbe. I ma fi ọmwa igho dẹ. I ma vbe tie ọmwa dẹ wẹ la rre, ne ọ na gu mwẹ wẹ nuẹn, I ma ghi wẹ. Uhunmwu ọ ya ta. Ọvbokhan wẹ khian ye ẹwu ne ekhui nuẹn. Iyuẹ, a ye obọ gieke na mu wẹ yi ma rẹn. 100 years is not forever. I khian gha ba nuẹn mu ẹbọ guẹ, asọn asọn ya ba nuẹn mu ẹbọ guẹ. Ya ba nuẹn mu ẹbọ guẹ. Vbene I khian ya I wa mwẹ ẹbọ ne ọ bun, ne a wa mu kpo ọmwa ne ọ wa to. Ọ ma gue, ọ ya wa odi iyeke. Ọ ma gue, ọ ya wẹ kpolo rrie, ọ ya gbọn wiẹn wẹ. I wa nọ rẹn. U na rẹn ru mwẹ ni, u rẹn wẹ emwi na na, ẹ ma na ru mwẹ, I wa mwẹ ẹbọ ne a mu gbe ọmwa. Ọ gha sio, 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 sio. Wa to yọ. Uwẹ mwẹ ni ta na, wa mwẹ ẹbọ ni. So wa khian do ru mwẹ ni, vbene uwa ya ru mwẹ ni. Isiẹn, u ru mwẹ ni, wẹ ma mu ẹbọ, wa mu kue. Wa ru mwẹ ni mu ẹbọ. Ọ ma gbe ya gbọn. I know say you do reserve. Na me do that reserve. Na that one I wan talk. Ọni wa ta, ọ wẹ ẹbọ, I wa ru ẹbọ, ẹbọ eru, wa ya rẹn ghẹ ẹbọ eru, I wa ru, I wa ru ẹbọ. But ẹdẹ ne I gha ru ẹbọ, wẹ ne I ya rhie ọghọmwa wa, ne I ya rhie amẹ emwi wa. Osanobua tie mwẹ na. But I ma na ru, ya mu ọmwa emwi rria. I ma ru ne I ya rhie ọghọmwa wa, but imẹ ru ne I ya dọlọ ọghọmwa yi. Imẹ ru, I ya dọlọ emọ ni biẹ yi, I ya dọlọ egbe, I ya dọlọ ọdọ, I ya dọlọ emwa ya ne ọ lẹga mwẹ, I ya sẹ kere na, a wẹ ẹbọ I na erhunmwu, I na ne okpia, I na ne okhuo, I ma ya rhie ọghọmwa. U do wu khian do wu mwẹ mwẹ, ọ wa do ta wẹ, de mu ata. Okhuo ni wa vbe sẹtin gbe mwẹ ne iran viẹ, because I ru ọmwa mwẹ, wa do ru mwẹ mwẹ, ọ kan mwẹ kan. I ma na ru wẹ mwẹ, u na ru mwẹ mwẹ, ọ kan mwẹ kan. Okhuo ni wa vbe mẹ ti si mwẹ ebo nua, because irẹn wẹ ọ fẹn dọ ma, I ru ọmwa mwẹ. Ya miẹn ne ọ sẹ mwẹ, I wa rhie ọghọ, I wa rhie ọghọ ne ọ sẹ mwẹ. Ọmọ ma na tama mwẹ, irẹn ghi mwẹ ọghọ, I mwẹ respect. But u ma na respect ẹre, I social. Ma ya gbe, Zion Ladies ya gbe right now. Erha mwẹ ma tama mwẹ wa lu wọn mwẹ ta ya khuẹ. I gua wẹ mwẹ, but wa wẹ mwẹ, irẹn obọ na mu mwẹ ghe. I gua wẹ mwẹ, u gha ru mwẹ mwẹ, irẹn obọ na mu mwẹ ghe.